гӀадамазулгун хӀал рекъезаби, гьезулгун вацлъи, гьуинлъи щула гьаби, вацлъи цоцазда гьоркьоб цӀуни, гӀалимзабац абулеб буго, гьеб кколила хасият берцинлъиялъул пихъ, ай чиясул тӀабигӀат берцинлъиялъул пихъ. Чара гьечӀого бокьараб хӀалтӀулъ вугев чи вукӀа, хӀалтӀу гьечӀев вукӀа, бокьарав гӀадамалда гьоркьов вугев чиясда лъазе ккола гьезулгун хӀал рекъезаби. Гьеб хасият, тӀабигӀат берцинлъиялъул хӀакъалъулъги цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадисалги, гьединго ТӀадегӀанав Аллагьасул аяталги кутакалда гӀемерги руго. Гьелъул хӀакъалъулъ салат-салам лъеяв аварагас абулги буго: бищунго гӀадамал алжаналъуре лъугьинарулеб жо, гьеб бугила хасият берцинлъиги, Аллагьасухъа хӀинкъиги. Гьеб кӀиябго жо бугила бищунго чи алжаналъуве лъугьинавулеб жо. Аллагьасе гӀоло цогидал рокьиялъулги гьезулгун вацлъи гьабиялъулги бищунго хӀал кӀолареб хиралъиги бугин абулеб гӀалимзабац. Жеги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадисалда буго, Аллагьасе гӀоло цоцазе рокьарал гӀадамал гӀаршалъул рагӀдукь рукӀинин абун. Цинги бищунго, цинги бусурбабазда гьоркьо бусурбаби цолъизеги ккани, гьезда гьоркьо вацлъи щулалъизеги ккани, гьел тӀадегӀанаб даражаялдеги рахине ккани, щивав бусурманчиясда лъазе кколила, щивав бусурманчиясда гьаризе кколел адабал бусурбабазда гьоркьо. Цинги жакъа къоялда жаниги, нилъер бусурбабазда нилъедаго гьоркьо бихьула цо питна-кьал ккун. Гьеле гьеб питна-кьал нилъедаго гьоркьо нахъчӀвайз кканиги, нилъеда лъазе ккола бусурбабазда гьоркьо нилъеца щал адабал цӀунизе кколебали. Гьеле гьел адабал нилъеда лъайгун цадахъ, нилъеда гьоркьоб цинги вацлъиги цӀикӀкӀуна, вацлъи щулалъизеги щулалъула. Нилъеца гьеб цо чанго адаб буго, цоцазда гьоркьо гьаризе кколел, нилъеца просто адабал рехсон течӀого гьелда цадахъ, жиб-жибалъе аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадисги бицин буго, гьеле гьеб хӀадисалъул пикру гьабун, хал гьабун, нилъеца гьел адабал цо рукӀин ккол куцалъ цӀунизе. ТӀоцебесе абулеб буго, чара гьечӀого. Гьеб нилъеда киназдаго лъазеги лъала. Дуе бокьарабщинаб жо гьезиеги бокьизе ккола, ай цогидал бусурбабазеги. Дуе рихарабщинаб жо гьезиеги рихинеги ккола. Щайгурелъул аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадис буго, Бухариясги Муслимицаги бицараб: нужер цонигиясул иман камиллъуларо, жиндие бокьарабщинаб жо вацасе бокьулеб гьечӀони. Ай, нилъеца гьелъул пикру гьабе, диналъул вацал, нилъерго бусурбабазе, диналъул вацазе нилъеего бокьулеб нилъее бокьулищ, нилъеего бокьулареб рихунищ абунха. Жив-живас пикру гьабиз ккола. Гьеле иманалъул камиллъи гьелда банги буго. КӀиябилги абулеб буго: я рагӀудалъун букӀа, я пишаялдалъун букӀа, бусурбабазе зарал-зиян бугеб, гьезул ракӀ лъукъулеб щибниги жо гьабиларо. Гьаниб абулайчӀо цо лъалев чиясе, гӀагарав чиясе, гьудул-гьалмагъасин абунха. Гьаниб общий куцалъ абу буго, бусурбабазул ракӀ лъукъулеб жоялдалъун я рагӀи, я пиша гьабиларо. Гьелъул хӀакъалъулъги Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб: камилав бусурманчи, гьев щив чи кколев? Гьев вуго, аварагас абулеб буго саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жиндир мацӀалдасаги квералдасаги цогидал бусурбаби хвасарлъарав чи, гьев вугила камилав бусурманчи. Нилъее лъала, шаригӀаталъ хӀарам гьабун буго бусурманчи хӀинкъизавизе. Гьесде цо тӀогь бегӀераб, цо жо битӀизабизегицин, нус-ханжаралда релълъун, туманкӀалда релълъун, жакъа нилъер къоялда жаниха. Гьеб хӀарамаб буго, хӀатта жеги гӀалимзабац абулеб буго, махсаралдецин, гьеле гьеб битӀизабурав чиясде, гьесде нагӀана рещтӀунин абунха. Гьеле гьединаб магӀнаялъул хӀадисги буго. Гьелдеги тӀаде гӀалимзабац абулеб буго, бусурманчиясе захӀмалъулеб куцалъ гьесде балагьизецин хӀарамаб бугин абунха. Нилъеца хал гьабе, ТӀоцебе бихьулев чиясда, тӀоцебесехун нилъеда вихьулев чиясда нилъ кин балагьулел? Цинги цо дагьаб гьоркьо кӀалъай ккараб мехалъ чиясухъ кин балагьулей, гьебги нилъеца киназго пикру гьабизе ккола, диналъул вацал. Жегиги абулеб буго, кинавниги бусурманчиясда аскӀов гӀамал гьитӀинавлъун, чӀухӀи гьечӀевлъун вукӀинила, гӀодове виччаравлъун вукӀинила. Гьелъул хӀакъалъулъги Бухарияс бицараб хӀадисалда буго, рекӀелъ чӀухӀиялъул мискъала зарагӀанасеб бугев чи алжаналъуве лъугьунаро абун. Нилъеца хал гьабе, диналъул вацал, нилъ жакъа къоялда жаниб кигӀан чӀухӀун ругел, кигӀан чӀухӀун хьвадул ругел, цинги гӀадамал сан гьарул ругищ гьечӀищ, щал сан гьарул ругел, гьелъулги нилъеца пикру гьабизе ккола. Бусурбабазда хасго жакъа гьоркьоб тӀибитӀараб жо буго цоцазда нахъасан мацӀ гьаби. Бокьарав бусурманчиясда нахъасан мацӀ гьабиларо, гӀадамаз цоцазда тӀасан рицунел жалазухъе гӀенеккизеги гӀенеккиларо. Гьелъул хӀакъалъулъги кьучӀаб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго, мацӀихъан гӀадамазда гьоркьоб мацӀ гьабун цоцал барщизарун хьвадулев чи, гьев чи алжаналъуве лъугьунаро абун. Халил бину АхӀмадицаги, рахӀимагьуллагь, абулеб буго, дудехунин абулеб гьесда, цогиясдаса, цоги цо чиясдаса мацӀ гьабун цо чи вачӀараб мехалъ, гьеле гьев чияс дудасаги мацӀ гьабулила. Ай, гьединлъидал мацӀихъанасда божизе лъикӀаб гьечӀо. Жакъа духъ вачӀандал цогиясда тӀасан жоги бицун, метерисеб къоялъ ду тӀасан жоги бицун цогиясде аскӀове инеги рес буго. Гьединго, жакъа къоялда жаниб нилъеца кӀвар кьезе кколеб жо буго, бусурбабазда гьоркьоб лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун барщи данде кколаро. Гьелъул хӀакъалъулъги Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда буго, бусурманчиясе хӀалаллъуларо жиндирго диналъул вац лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун рехун тезе. КӀиявго дандчӀвараб мехалъ, цояв цо рахъалде, цогидав цо рахъалде руссун ине, гьебги гьезие рекъоларо. Гьезул кӀиясулго бищун лъикӀал тӀоцебе салам кьеялдалъун байбихьарав вугин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Амма нилъеда гьоркьоги гьикъараб мехалъ, нилъеда гьоркьоб тӀибитӀараб жо буго, жив гьевгун барщун гьечӀин абула. Амма хӀакъикъаталда цоцазе салам кьейицин чанги чиясул букӀунаро, цоцал рихьараб мехалъ, гьалаб нилъеца хӀадисалда рехсохъе, цояв цо рахъалде, цояв цо рахъалде вуссунги уна. Жегиги Муслимица бицараб хӀадисалда буго, тӀаса лъугьиналдалъун, цо чи тӀаса лъугьиналдалъун Аллагьас гӀадамасул къадру цӀикӀкӀине гурони гьабуларила. Цо чи цогиясдаса тӀаса лъугьанинги абун, дов дусда цеве гӀодовегӀанлъуларо кидниги. Доб буго, наоборот, дусул къадру тӀадегӀан гьабулеб гӀамал. Дулъиеги бихьинчилъи къварагӀуна. Гьединго абулеб буго, киналго гӀадамалгун бокьарав чигун берцинаб тӀабигӀат хӀалтӀизабила. Щивав чиясе гьесда рекъараб бицина. Мисалалъе босани, цо чи гӀалимчи вукӀуна, цогидав жагьилав вукӀуна, цогидав загӀипав вукӀуна, гӀадамал батӀи-батӀияв рукӀуна, киназего цого жо бицун кӀалъачӀого, дузда рекъараб бицун долгун хӀал рекъезабила. ХӀатта жеги аварагзабазги абулеб буго, жал аварагзаби нижеда амру гьабуна гӀадамазул гӀакълуялда рекъон кӀалъазе. Ай, дузда бичӀчӀараб жоялда рекъон, жидерго гӀакълуялда рекъон аварагзабиги гӀадамалгун кӀалъачӀо, гӀадамазул гӀакълуялда рекъон доз бицана, нилъехъе щвезабуна кинабго. Гьелдаго цадахъ жакъа къоялда жаниб кӀудиязул хӀурмат гьаби, гьитӀиназда гурхӀел гьаби. Гьебги кутакалда хал гьабураб мехалъ, диналъул вацал, дагьлъун буго. Амма гьеб кӀудиязул хӀурмат гьабиялъул, гьитӀиназул, гьезда гурхӀиялъул хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, хӀадисалда бицунеб буго: «Нижер кӀудиязул хӀурматги гьабуларев, гьитӀиназда гурхӀизеги гурхӀуларев чи, гьев чи нижедасан гурин», – абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьелъ жакъа гӀисиназде малъизе ккола чӀахӀиязул адаб гьабизе. Гьединго чӀахӀиялги жал чӀахӀиялин абун гӀисиназда зулму гьабулеллъун рукӀине бегьуларо. Кинабго халкъалдехун, киналго гӀадамаздехун гьумер битӀаравлъунги вукӀина, гурхӀулевлъун вукӀина. Амма шаригӀаталъ ццин бахъине бихьизабураб бакӀалда ццин бахъинеги ккола. Салат-салам лъеяв аварагас абуна: «Аллагьасе вокьула бигьаяв, гьумер битӀарав чи». ЗахӀматав, грубый чи гурха. Бигьаяв, гьумер битӀун гӀадамалгун берцин кӀалъалев чи, гьев чи вуго Аллагьасе вокьулев чи. Цониги бусурманчиясе къотӀи гьабиларо, гьеб къотӀи тӀубайзабиялъул мурадалда гурони. Гьабунищ къотӀи, доб жо тӀубайзабизе ккола. Щайгурелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго: «Цо чигун къотӀи гьаби, доб бугила налъи». Цо чигун гьабураб къотӀи, доб жо налъи кколин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Нилъее лъала цо чиясухъ босараб налъи, нилъеца доб чара гьечӀого нахъ кьезе ккола кикьунигиха. Гьединго нилъеца цоявгун гьабураб къотӀиги, хӀатта ахирзаманалда доб къотӀи тӀубалел чагӀи дагь руго, жалалца гьарул чагӀи рукӀуна, хасго гӀарац босун, цо пуланаб заманалдаса нахъ бачӀинин абун тӀагӀун чӀун, росулъас ун, дол чагӀи дов валагьизе лъугьун, гьеб жоги цинги бихьинчилъиялдаса кколаро. Жегиги абулеб буго, бищунго нилъеца тӀадчӀи гьабизе ккола бусурбабазда гьоркьоб рекъел маслахӀат цӀунизеги нилъеца бажарараб цинги хӀалтӀи гьабизе ккола. Салат-салам лъеяв аварагас абуна: «Дица нужеде бицинищин абунила, как баялъулги, кӀал кквеялъулги, садакъа кьеялъулги даражаялдасаги хирияб жо бицинищин?» Аварагас абидал, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, бицеян абуна асхӀабзабаз. Гьес абунила: «ГӀадамазда гьоркьоб рекъел маслахӀат гьаби бугила, гьеле гьедигӀанаб тӀадегӀанаб даража жиндие бугеб жо». Гьоркьоблъи хвей абуни, цо кӀиго чиясда гьоркьоблъи хвей, гьеб бугин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жинца дин кӀвалеб жо. ГӀалимзабац абулеб буго, нилъее лъала, цинги цо нусалъ рекӀараб жоялъ, цо жо кӀвалеблъи, къотӀулеблъи, доле додинго гьоркьоблъи хвеялъ дин кӀвалеб букӀуна. Ай кӀиго цоцазда гьоркьоблъи хварав чи цо заманалсан гъоза цоцал рихуна рукӀуна гьоркьоб маслахӀат гьечӀони. Уже цоцазда гьоркьоб гьечӀеб жогицин цоцазде гӀунтӀизабизе лъугьуна. Ай шаргӀалъ гьукъараб жо гьабиялде дол тӀамула. Гьелъ нилъеца кӀвараб жигар бахъизе ккола, гьеле гьел цоцазда гьоркьоб маслахӀат гьабизеги. Киналго бусурбабазул гӀайибал рахчулевлъунги вукӀине ккела. Щайгурелъул, щив чи вугонигин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жинца бусурманчиясул гӀайиб бахчулев, Аллагьас гьесул гӀайибги рахчулила дуниялалдаги ахираталдаги. Ай гьабулеб насихӀат цо чиясде аскӀовеги ун, шаргӀалъ нилъее бихьизабураб куцалъ гьабила, гӀадамазда гьоркьоб къватӀивеги чӀвазавун, доб къагӀидаялъ гьабиларо. Гьединго гӀадамазул, бокьарал гӀадамазул квешаб пикру жиндехунго бижизабулеб, гӀадамал жинда нахъаса кӀалъазе тӀамулеб жоялдасаги чи рикӀкӀалъизе ккола. Цо нухалъ абулеб буго салат-салам лъеяв авараг, жиндирго чӀужу, Аллагь разилъаяй, Сафиятгун кӀалъалаго цо чи аскӀосан анила. Гьев чи аскӀосан араб мехалъ, салат-салам лъеяв аварагас чӀезеги гьавун гьесде абунила: «Гьай дир чӀужу Сафият кколаян». Дов чиясги абулеб буго цинги: «Я Аллагьасул Расул, дур рахъалъ дида батӀаяб жо ракӀалде ккезехъинцин букӀинчӀо гурищ?» Ай батӀияб пикру жиндир ракӀалъ бачӀин букӀинчӀин абунила дов чияс. Гьеб мехалъ салат-салам лъеяв аварагас абулеб буго: «Инсанасулъ шайтӀан хьвадулила би хьвадулеб бакӀалда». Ай додагӀанги инсанасулъ шайтӀан хьвадулеб бугеб мехалъ, доб шайтӀаналъ досул рекӀелъ рехул букӀуна, гьадин батила, додин батила, хӀакъикъат лъалареб жо, дов бицине тӀамула. ХӀатта жеги гӀемер цоцазда гьоркьоб цинги кӀалъайги ккараб, цоцазда гьоркьоб вацлъиги хола, лъалараб жо бициналдалъунха. Амма доб лъалареб жо бицине чиги тӀамула, доле доб шайтӀан досда жани хӀалтӀиялъ. ГьечӀеб жо бицине дов гьесизавула. Гьединго бусурманав вац, бокьарав бусурманав чи, какулев, вухунев, зулму гьабулев, ялъуни гьесда досухъа боцӀи бахъулеб бихьани, гьеб мехалъги гьев хвасар гьавизеги кӀвараб жигар бахъила. Гьелъул хӀакъалъулъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго: щив чи вугониги жинца бусурманав вац цӀунун, гьев цӀуни гьесие ахираталда жужахӀалда цебе пардавлъун чӀолила. Ай нилъеца нилъерго диналъул вац, бусурманав чи цӀунулев вугони, доб жо буго нилъ жужахӀалдаса цӀуниялъе сабаблъун кколеб жоха. Жегиги ахир гьабун абила, бусурманчи унтараб мехалъ, гьесде ваккизе ин. Гьев унтарав чиясде тӀаде ваккизе цо чи ани, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьев чи рахӀматазулъ тӀерхьунила. Гьев унтарав чиясда аскӀов вугебгӀан заманаялъ гьесда жани гьел рахӀматал щулалъулаги рукӀунила. Бусурманчи хвараб мехалъ, гьесул жаназа нуха регӀила. Цинги жаназа регӀиялъул хӀакъалъулъги гьаниб абул гьечӀо, гӀагарав чиясул, мадугьаласулин абунха. Жакъа нилъедаги лъала росулъ щив хвара, группаби руго, цинги лъазабула. ГӀагарав гьечӀони инчӀого чӀун, гӀагарав вугони ун, гьедин абул гьечӀо, диналъул вацал. Нилъеца кӀвараб жигар бахъизе ккола бокьарав бусурманчи вукъулеб бакӀалда дова гӀахьаллъизе, нилъеего гьелдалъун кири тӀалаб гьабизе, ажру тӀалаб гьабизе. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда буго, щив чи вугониги жинца жаназа нухда регӀулев, гьесие УхӀуд мегӀергӀанасеб кири щолила. Жаназа букъун бахъинегӀан аскӀов чӀанани, гьесие кӀиго УхӀуд мегӀергӀанасеб кири щолила. Аллагьас цинги нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьале гьал адабал жакъа бусурбабазда гьоркьоб, нилъеда киназдаго гьоркьоб цӀунизе. Аллагьас нилъ киналго ракьал зулмуялдаса цӀунизеги цӀунеги.